Дала Къуръан чохь цхьа меттиг юьйцу: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه», аьлла. И къематде дуй, и дуьйцу меттехь дуьйцу Дала. И де догӀур ду боху, къонах вадар волуш шен вашах. Къематдийнахь шен вашах бӀаьргхетар бу цунна, вадар ву и цунах, оцу важа догӀуш ша бехке ван там бара аьлла. Цу тӀе ца воьду. «وأمه», шен ненах. «وأبيه», шен дех. «وصاحبته», шен зудчух. «وبنيه», шен доьзалах. Хаттар ду сан. ХӀокху аятехь мила ца хьахийна Дала? Йиша. Йиша ца хьахийна. ХӀунда? СубхьаналлахӀ. Ойла цу бел. Дела шайга хьавуьйцуш ву цо. Шайн симе хьавуьйцуш ву иза. ХӀун боху Дала? Къонах валар волу цу дийнахь боху шен вашах, шен ненах, шен дех, шен зудчух, шен доьзалх, доьзал аьлча цу юкъе йоӀ а йоьду, кӀант а воьду. Амма йиша-м ца хьахийна Дала. И ца хьахьар къайле хӀун ю, до сих пор точно хууш хӀума дац. Но цхьа хӀума ду хууш, хӀун ду аьлча, и езий хоуьйту цо. И езий хоуьйту. Иштта хӀума ду. Оцу веза волу Дала ша декъал дойла вай. Амин.